Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 3, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 3. G'uiˬsha k'oˆ ve, Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma-oˬ, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taˍ-oꞈ. Ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ hpfuhˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Nuˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ leh, piˉlaˬ teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ caˍ piˇ jaw ve chehˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ puiˉ. Yawˇ hui lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na ve to nuˇ to shaˆ ehˉ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, 1939 hk'awꞈ leh 1945 hk'awꞈ, awˬ kaˍ lo le awˬ yanˇ laˬ hk'e hk'awꞈ hk'awꞈ hpaˆ hk'e maw ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ k'ai htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw aꞈ mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ k'ai maˇ g'a-o. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ caꞈ poˍ ciˇ leh cawˬ hpa g'a hpehˇ ce kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpuiˇ teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ leh cawˬ hpa hk'awˆ piˇ leh hk'e te hpehˇ ce piˇ a ve yoˬ. Hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ pawˆ ce kawˆ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ pawˆ ce k'oˆ a k'o, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ na leh pawˆ ce ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ geh gaˬ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hpuiˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ k'aw sheh maˍ ve teˇ hpaˍ le, shu aˬ miˍ shiˍ tuˬ a ve chaw haiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve yoˬ. Hpuiˇ teˇ ceuˬ chi tawˇ shiˍ jaˇ leh maˍ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na leh te ve to nuˇ to shaˆ ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˍ piˇ leh te tcuh k'o, te g'a ve lawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha tcuh ve hk'e le hk'a dehꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 22 leh 35 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve chi ve htaꞈ jawˇmawˇ Baˍlaˍ chi, Laˍbaˍ chi le, htaꞈ ma hpehꞈ le, Baˍlaˍ meh ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh hkeu tuˬ awˬ pon kuˬ ve yoˬ. Baˍlaˍ htaꞈ taˇ k'ai k'oˆ piˇ a ve kaꞈ, yawˇ piˇ laꞈ ehˉ ci leh k'ai ve teˇ pawˆ k'o, yaꞈ k'aw hawˉ yaꞈ piˇ ve teˇ pawˆ k'o, yaꞈ k'aw haˍ kuiˬ, haˉ pui de lo k'ai piˇ ve chi pa taw, piˇ laꞈ htaꞈ dawˆ ve deˇ ve, piˇ laꞈ deˇ ve, ngaˬ nawˬ naˬ teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ hkawˇ teˇ na lehˬ te laˬ ve, nawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ te yaꞈ jaw le tehꞈ k'oˆ leh, piˇ laꞈ tawˇ k'awꞈ yaw la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍlaˍ kaꞈ yawˇ mehˆ k'awꞈ hpaw leh, yawˇ g'uˇ suhˍ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve piˇ laꞈ leh, yaꞈ k'aw hawˉ maˇ yaꞈ, yaꞈ k'aw na maˇ tehˆ k'o yawˇ g'a suh yoˬ k'oˆ ve, piˇ laꞈ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw tcuh leh G'uiˬsha chi Baˍlaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, mvuhˇ goˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ aˉ leh, ehˉ puiˉ hk'aw lo ca hpaw vaꞈ ve Eˇliˇyaꞈ htaꞈ le, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma paˇ lo cawˬ ve Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˬ leh aˉ k'oˍ hk'aw chehˇ a htaˇ, Eˇliˇyaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chaw aˉ naˆ k'aˍ htaꞈ cuˇ leh caˍ piˇ ve. Aˉ naˆ k'aˍ-oˬ, Eˇliˇyaꞈ caˇ tuˬ ca yuˬ k'oˍ piˇ k'oˆ, aˉ naˆ k'aˍ chi htawˆ k'ai leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ ca caˍ piˇ ve k'oˆ ve, aˉ naˆ k'aˍ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇnaˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 17 leh ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh hpaw-e ve Yawˇnaˆ htaꞈ le, maˍ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˇ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ k'ai leh Yawˇnaˆ hehˆ dawˬ tcuh ve. Yawˇnaˆ ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ ve awˬ, G'uiˬsha tcuh ve maˇ heˆ neˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˇ lonˉ aꞈ k'oˆ piˇ ve nawˬ, Yawˇnaˆ hehˆ dawˬ ve teˇ hk'oˆ yoˬ. Yawˇ suh tuˬ nawˬ maˇ g'a te, yawˇ htaꞈ nawˬ maˇ g'a geuˆ. Yawˇ htaꞈ nawˬ ve awˬ hk'aw oˇ awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw chehˇ leh, yawˇ suh tuˬ nawˬ maˇ g'a geuˆ maˇ g'a te. Dawˇ a nyi le, ngaˇ lonˉ yawˇ g'oˇ peˬ hk'aw Yawˇnaˆ awˬ teꞈ teꞈ, Yawˇnaˆ awˬ chaw awˬ teꞈ teꞈ loꞈ chehˇ a piˇ ve, yawˇ hk'aˬ ma hpehꞈ haˍ tuˬ le, hk'aˬ ma chehˇ, Yawˇnaˆ chehˇ haˍ ve k'o kehˉ, ngaˇ lonˉ chehˇ haˍ ve, nyiˇ shehˆ nyi gaˬ ve kaꞈ, oˇ peˬ hk'aw chehˇ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ aꞈ, G'uiˬsha chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ leh k'oˆ a piˇ ve hkawˇ yoˬ naˉ. Ngaˇ lonˉ chi yawˇ kaꞈ yawˇ chehˇ haˍ ve k'oˆ kaꞈ, shehˆ nyi gaˬ leh ca hpeꞈ baˬ ca aꞈ baˬ piˇ a ve yoˬ. Yawˇnaˆ awˬ daꞈ daꞈ e tawˆ la ve, ngaˇ lonˉ ve awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw lo ve awˬ daꞈ daꞈ e tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw ngaˇ lonˉ aꞈ maˇ te tcuh. Teˇ ceuˬ g'a k'o, ngaˇ lonˉ chi G'uiˬsha hkawˇ na ve, yawˇ hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na ve, ngaˇ kaꞈ G'uiˬsha tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19, ka naˉ hiˉ te leh awˇ chi awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ciˇ leh loꞈ la ve yoˬ. Piˉlaꞈ ehˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh, chaw deuˇ shaˉ kuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve awˬ hk'aw lo, maˍ sha ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw loꞈ la tcuh taˉ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ, to nuˇ to shaˆ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha tcuh piˇ k'o, tcuh piˇ ve hk'e yawˇ hui chi maˇ g'awˬ hk'aˆ ve hk'a dehꞈ te taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ceˇ. Nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ ve, piˉlaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ a caˍ piˇ taw piˇ kuiˬ jaw lo shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ shiˍ ngaˬ leuˇ ve k'oˆ ve, lehˬ hkawˇ maˇ tawˇ ve, hkawˇ maˇ shiˍ ve, ceˇ hk'e le hpehꞈ ve, nuˇ hk'e le hpehꞈ ve, chaw mawˇ k'o tawˇ leuˇ, nuˇ mawˇ k'o hkawˇ leuˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ nawˇ ve, awˬ ti aꞈ maˇ nawˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ hk'e chehˇ kaꞈ awˬ lawn cawˬ ve mehˆ. To nuˇ to shaˆ nehˉ awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh, deˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na ve chaw yaˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve k'oˆ ve chi daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'oˆ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha hkawˇ na k'o, to nuˇ to shaˆ ehˉ kaꞈ daꞈ leh awˬ bon g'a ve law. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, G'uiˬsha hkeu piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo kaꞈ g'a tawˆ e taˉ ve yoˬ. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 11 leh 17 awˬ hk'aw lo Yawˇnaˆ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw g'a loꞈ e taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 22 ka nehˉ 11 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ tuˉ taˇ laˇ k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh, Iˉcaˆ awˬ tan yawˬ ehˉ teˇ hkeh piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, coˇ mvuh naw ma hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ aꞈ nyi. Nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ, oˇ g'uiˬ pfuhˍ shehˉ shiˍ aꞈ nyi. Nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ k'oˆ ve g'aw maˇ peuˬ htaˇ k'a gaˬ maˇ jaˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ, Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka nehˉ 23 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na ve, Maˍraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo cawˬ ve iˉ kaˆ chi hk'aˇ jaˇ, chaw ca dawˬ maˇ g'a. Yawˇ G'uiˬsha chaw htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, suh k'aˉ te k'aˉ tuˬ kuiˬ aꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, hto hto hto, iˉ kaˆ hk'aˇ ve aꞈ suh k'aˉ tuˬ kuiˬ leh mehˬ ve hk'e k'o lehˬ hto, hk'aˬ hk'e te-o tehꞈ maˇ k'oˆ chehˇ le. G'uiˬsha k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htu a leh, iˉ kaˆ hk'aw kuiˬ htaˇ iˉ kaˆ oˇ ve chi k'awꞈ mehˬ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, Moˉseˍ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ kaꞈ teˇ haˉ ma ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ ve, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh geuꞈ hpehˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ chi teˇ yanˇ hawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ htaˇ, ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Aˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ bon g'a ve. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ na leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ g'a law le. Ca taw G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ leh g'a te ve k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma te maˇ te-o, nawˬ maˇ te k'o lehˬ awˬ bon maˇ g'a. G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, awˬ bon kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve yoˬ law. Chi pa taw, chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve to nuˇ to shaˆ nehˉ awˬ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, nawˬ lehˬ to nuˇ to shaˆ hk'e ceh kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˉ hk'aw lo hu a ve to nuˇ to shaˆ ehˉ hk'e ceh kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ gaˇ laˇ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ gaˇ laˇ. To nuˇ to shaˆ ehˉ naˉ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, hpuiˇ teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ caˍ piˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ leuˇ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ lo k'awꞈ nawˇ la htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ caˆ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awehˇ k'aˇ lawˬ-ehˍ te leh g'a k'awꞈ nawˇ la ve hk'e, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ awˬ k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ nawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a na-e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve tehꞈ leh, leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve yehˬ maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw shoˍ shaˍ peuˬ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ htaˇ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hk'aw lo maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la leh daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve mvuhˇ hk'aˇ htaꞈ hpfuhˇ leh shu htaꞈ ca toꞈ piˇ tuˬ, nyi ma awˬ to chi a chehˇ ve awˬ chawˇ-oˬ, hk'a chi htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ ve, ngaˬ hui htawˇ ha lehˬ jaˇ tehꞈ, g'uˇ nawˬ yaˇ leh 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 ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ ka tiꞈ kuiˬ lo laˇ maˇ gaˬ taˍ ve htawˇ, nawˬ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ bon lawˬ la tuˬ yoˬ. Chi uˉ tcuhˉ htaꞈ nawˬ g'a hk'awˇ, htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ k'ai mehˍ. Hk'a htaˇ kaꞈ nawˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hk'aw suh chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ g'a piˇ k'ai chehˇ htaˇ, nawˬ haꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ hui htaꞈ nawˬ g'a hpaˇ daꞈ ve htawˇ, nyi ma taˇ luˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ nawˬ pon awˬ chawˇ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ ka tiꞈ kuiˬ lo laˇ maˇ gaˬ taˍ ve htawˇ, nawˬ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ bon lawˬ la tuˬ yoˬ. Chi uˉ tcuhˉ htaꞈ nawˬ g'a hk'awˇ, htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ k'ai mehˍ. Hk'a htaˇ kaꞈ nawˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˉ awˬ shaˍ kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ leh, ha lehˬ ve bon hk'aˇ htaꞈ nawˬ te k'ai chehˇ htaˇ, hpu shi mawˇ Yeˍsuˆ ve htawˇ, nyi ma taˇ luˬ awˬ chawˇ-oˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ nawˬ pon awˬ chawˇ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ ka tiꞈ kuiˬ lo laˇ maˇ gaˬ taˍ ve htawˇ, nawˬ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ bon lawˬ la tuˬ yoˬ. Chi uˉ tcuhˉ htaꞈ nawˬ g'a hk'awˇ, htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ k'ai mehˍ. Hk'a htaˇ kaꞈ nawˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, ka Hk'a chi leh jaˇ jaˇ yaꞈ hk'aˇ, haꞈ jaˇ ve kaꞈ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ awˬ chawˇ-oˬ. Haꞈ ve shaˍ ve g'a hpu htawˇ, nyi ma taˍ luˬ awˬ chawˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hk'a te kuiˬ lo g'a maˇ g'a taˍ ve htawˇ, nawˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ la tuˬ yoˬ. Shiˍ uˉ tcuhˍ htaꞈ nawˬ g'a hk'awˇ htaˇ hk'a gaˬ